Uzun süre geçmeyen inatçı öksürük için şahane bir tarifle geldim. Bir yemek kaşığı kuru kekiği çaydanlığımıza alıyoruz. Üzerine 2 su bardağı kaynar su ekliyoruz. Ve bir tatlı kaşığı kadar rendelenmiş taze zerdeçalı ekleyip bir 10 dakika kadar bekletiyoruz. Bu arada bu ölçü 2 bardak için. Sonra her bir bardağımıza bir çay kaşığı bal, yarım limon suyu, şöyle bir tutam kadar karabiber serpiştirip üzerine 10 dakika bekletmiş olduğumuz kekik çayımızı ilave ediyoruz ve sıcak sıcak içiyoruz. Hakikaten boğazımızı yumuşatıyor ve öksürüğe çok iyi geliyor. Biz eşimle birlikte haftalar süren öksürükten sonra bu çayla öksürükten kurtulduk. Sizlere de afiyet şifa olsun.